إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. КхидӀа схьадуьйцу хӀокхо. الأصل الأول, дуьххьарлера бух. فإذا قيل لك من ربك, нагахь санна хьоьга хаттахь, хьан Дела мила ву? И хаттар кху дуьнен чохь хьоьга цхьаммо а ца хаьттича а, и хаттар хоттур долуш ду хьо веллачул тӀаьхьа кошахь. Хуьлийла хьо тӀепаза вайна хи чохь, я хьаннашкахь, я лаьмнашкахь, я лаьтта буха вахана, башхо яц а. Хьо веллачул тӀаьхьа хьоьга лун долуш хаттар ду иза, Мункар-Накир шина малико да деана. Цаьршимма хьоьга эр ду: «من ربك؟» Хьан Дела мила ву? И хаттар хьоьга хир долуш ду, маца хилла. 1000 шарахь хьо ваьхчи, 10 000 шарахь хьо ваьхчи, хьо лийр ву, хьо веллачул тӀаьхьа хьоьга лур долуш долу хаттар ду иза. «من ربك؟» Мила ву хьан Дела? Нагахь санна шен Далла бан ма-беззара, дан ма-деззара Ӏибадат цо динехь, ва ма-веззара и цхьаъ веш, цуьнан, цунна дала жоп хир ду шен Дела АллахӀ ву аьлла. Амма и шен Дела АллахӀ ву цигахь иштта жоп дала, дуьнен чохь цо иза, цо ва ма-веззара къобал ван веза, хӀинца ма-аллара. فقل, боху хьо, ахьа алалахь: «ربي الله الذي رباني». Сан Дела АллахӀ ву, ша хьо кхоьллина а волу, хьайна оьшуш мел дерг луш а волу, чу али. Цо хӀун гойту аьлча, ахь таханлерчу дийнахь, хьо дийна волчу хенахь, тӀелаца дезаш ду, къобал а деш, кхетамца а, дашанца а, Ӏамалца а, АллахӀ хьайн Дела хилар, кхана хьайга Мункар-Накир цу шина малико, Ӏалайхимуссалам, хаттар делча, дала жоп хилийтархьама. ХӀунда аьлча вуьшта АллахӀ ву ям массарна а хаьа, делахь массара а ца во и къобал. АллахӀ вуй массарна а хаьа, амма массара а ца дуьллу цуьнах ийман. Цундела и вуй хуучо цуьнга даллур долуш дац и жоп. ХӀора вуй хуучуьнга даллур долуш дац и жоп Мункар-Накиранна шен Дела АллахӀ ву аьлла. Цунна жоп далун верг иза ву, шен маттаца а, дагца а, меженашца а и шен Дела ву аьлла, цул тӀаьхьа Ӏамал йинарг, Ӏибадат динарг. ورب جميع العالمين بنعمه. Иштта вуй АллахӀ Дела ша Да массо а чу Ӏаламан. رب كل شيء, массо а чу хӀуман Да ву АллахӀ. Аьлча массо а хӀума Цо кхоьллина ю, массо а хӀума Цуьнан шен долахь ю. Ша ар-Рабб бохург, иза хӀума кхоьллина верг хила бохург хила Ӏаш дац. Цуьнан маьӀна и хӀума шен долахь ерг ву иза, хӀума кхоьллина а ву иза, хӀума долахь ю иза, и шен долахь йолу хӀума еза а еза цунна, и хӀуманна дола а до цо дуьззина. И ду цуьнан маьӀна. Вуьшта хӀуманна да хила Ӏаш вац иза. ХӀунда аьлча, масала, таханлерчу дийнахь стаг хила тарло шен долахь цхьа хӀума йолуш, амма эцу шен долахь йолу хӀуманна хьал ца хууш. И лачкъийча а ца хаьа цунна, и ягча а ца хаьа цунна, я цунна дуьззина дан дола ца хуьлу цуьнан. Я и йицло цунна, я и лачкъо там бу цуьнан, я яга там бу, я цунна оьшург ца дала там бу цо. Амма АллахӀ иштта вац, эцу кепара шен долахь йолу хӀума ца еза там бу цу стагана. Амма юха АллахӀ иштта вац. АллахӀ ша и хӀума кхоьллина а ву, и хӀума шен долахь йолуш ву, хӀунда аьлча тахана, масала, хӀума хьан долахь ю иза, амма хьоьга куьйгалла дан ца луш хила йиш йолуш ю иза. Амма АллахӀа куьйгалла дан луш ю цуьнан хӀума шен долахь ерг, ша ерг. Езаш ву иза, цуьнан хьашташ кхочуш до цо. Кхечанхьа ма-аллара: «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахьа шен Ӏаламан хьашташ кхочуш до боху Дала ша. Де, буьйса доуьйту, рицкъ а ло. «وهو معبودي ليس لي معبود سواه», ала боху хьоьга. И АллахӀ Дела ву иза, хьайн Дела, айхьа цунна Ӏибадат до, и воцчунна кхечунна Ӏибадат ца до айхьа аьлла. ТӀаккха и муха хуьлу аьлча, кхайкхар, дехар, тӀетовжар, хьукум леладар, муьтӀахь хилар, ша долу хӀума АллахӀаний, АллахӀегий, АллахӀ бохучу кепарий бен ца хуьлу хьайн бохург ду иза. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух и иштта хила дезаш хилар бу, АллахӀа аьлла долу дош: الحمد لله رب العالمين. Сурат Фатихьат чохь олу: хастам бу АллахӀана, Ша волуш волу Ӏаламан Да. Бахьана дуьйцу цигахь цунна хастам хӀунда бу, хӀунда аьлча Ӏаламан Да ву иза, хила ма-везара Да ву иза. Цкъа делахь цо кхоьллина ду и Ӏалам, шозлагӀа делахь а, цуьнан шен долахь ду иза, хӀунда аьлча ахь хӀума йина хиларх хьан долахь йоцуш хуьлу. ШолгӀаниг а, и Ӏалам дезаш ву иза, хӀунда аьлча хьан хӀума долахь хиларх хьуна и ца езаш хуьлу. Цуьнан хьашташ кхочушдеш ву иза. Амма хӀума езаш хиларх хьашт кхочуш ца деш хуьлу, кхочушдеш а хуьлу. Амма АллахӀегахь кхачам бацарш дац, юха олу вай, АллахӀ Ӏаламан Да ву, и кхоьллина а волуш, и шен долахь а долуш, и шена дезаш а волуш, цуьнан хьашташ кхочушдеш а волуш. وكل ما سوى الله عالم. Ткъа АллахӀ воцург ша долу хӀума Ӏалам ду. Аьлча цо кхоьллина Ӏарш, курси, стигал, латта, царна юкъахь мел долу хӀума, ялсамани, жоьжахати, церан охӀла, де, буьйса, ша долу хӀума Дала кхоьллина ду, бода а, серло а. وأنا واحد من ذلك العالم. Иштта ахь ала, хьо цхьаъ ву, цу АллахӀ Дала кхоьллинчу Ӏаламах цхьа Ӏалам хьо ву. ХӀунда аьлча ша адаман шена чохь долу Ӏилма инзаре доккха ду. Адам хӀинца тӀаьхьакхиъна а дац ша шен кхолламах. БӀаьрса, лерса, куьг, ког, кийрахь дерг, тӀехулахь дерг. И я нисса а ца ло, я и тайпа хӀума цуьнга кхолла а ца ло. ХӀинца шен кхолламах тӀаьхьакхуьуш дац адам. ХӀунда аьлча инзаре доккха Ӏалам ду адам шена тӀаьхьа ца кхиъала, шена чохь дукха Ӏилма долуш. Шен кхоллам инзаре чӀогӀа боккха болуш, чӀогӀа хаза болуш, тӀаьхьакхиъна ца валлал бохург санна, инзаре дукха Ӏилма ду цуьнан шен чохь. فإذا قيل لك, нагахь санна хьоьга юха хаттахь: بم عرفت ربك, хьуна муха хиий АллахӀ хьайн Дела вуй? Муьлха бахьанаца, муьлха бахца, муьлххачу далилица хиий хьуна аьлча, فقل, ахь алахь боху. ХӀунда аьлча хьуна цхьана хӀуманна тӀетевжина хаа дезаш ду муьлхха хӀума. بآياته ومخلوقاته. Хьайна хиъна АллахӀ хьайн Дела вуй, Цуьнан билгалонашций а, Цо кхоьллина долчу хӀуманашца а. ومن آياته, ткъа и АллахӀ Дела хилар, хьан Дела хилар билгалонаш ю: الليل, буьйса а, والنهار, де а, والشمس, бутт а, малх а, والقمر, иштта бутт а. Дала дуккха а дуьйцу Къуръан чохь Ша де, буьйса кхоьллина хилар, малх, бутт а кхоьллина хилар. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا. Шуна ца го цу АллахӀ Дала кхоьллина и тӀе кӀел стигалш, юха охьадиллина латта, шардина. والأرض بعد ذلك دحاها, боху Дала кхечанхьа. Латта юха шардира Ша боху, тӀе хӀума е йиш йолуш, тӀехь хаза волавала йиш йолуш, тӀехь хӀума йотта йиш йолуш. أخرج منها ماءها ومرعاها. Иштта эцу латтаха, латтана тӀе бурц ялийтира Ша, хий далийтира Ша. متاعا لكم ولأنعامكم, шуна цуьнах рицкъ хилийтархьама, иштта шу хьайбанашна а. Иштта Нухьас боху, Ӏалайхиссалам, малх, бутт ца го шуна. Иштта сурат Набаъ чохь а дуьйцу Дала малх, бутт, де, буьйса. ومن مخلوقاته, иштта цу Дала кхоьллина долчу хӀуманашах хӀума ду, السماوات السبع, ворхӀ стигал а, ومن فيهن, царна юкъахь мел долу хӀума а, والأرض السبع ومن فيهن, иштта ворхӀ латта а, царна юкъахь мел долу хӀума а, وما بينهما. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух хӀун бу аьлча, лекха волчу АллахӀан дош ду: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. И АллахӀ хилар билгалонаш ю буьйса а, де а, малх а, бутт а. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. И хӀумаш кхоьллинарг ша ву шуна, цундела аша ма дойла Ӏибадат, сужуд я малханна а, я баттанна а. واسجدوا لله الذي خلقهن, цундела аша сужуд дойла уьш кхоьллина волчу АллахӀ Дална. إن كنتم إياه تعبدون, шу баккъалла а далахь а Ӏибадат деш цу АллахӀ Дална. وقوله تعالى, ткъа цу лекха волчу АллахӀан дош: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. И ву и шу АллахӀ Дела, ша кхоьллина волу стигалш а, латта а ялх дийнахь. ثم استوى على العرش, юхане Ӏаш, ян луучу кепара шен Ӏарш тӀе дӀанисвелла а волуш, يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. Иштта юханехь кхойкху цу дийно буьйса я буьйсано де а, чехка, аьлча тӀаьхьа ца юьсу иза. Шен яеш хенахь буьйса йогӀу, мискъазарратал йолчу ханна тӀаьхьа ца юьсуш. Ша даа дезачу хенахь де догӀу, мискъазарратал йолчу ханна тӀаьхьа ца дуьсуш. Дала тоьхна доза ду: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار. Малхана тӀаьхьа ма ду баттана тӀаьхьа кхиа. Я буьйса хьалхадер ма яц денна, я де хьалхадер ма дац буьйсанна. Аьлча малх, бутт, и шиъ я тӀаьхьа ца болу, ца буьсу, я хьалха ца болу. Иштта де, буьйса. И шиъ а ша чӀогӀа леладеш ду боху Дала, и шиъ а чӀогӀа лелар билгало ша хилар ду боху, ша цхьаъ хилар. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Иштта малх а, бутт а кхоьллина бу ша, иштта седарчий а шен омарца. ألا له الخلق والأمر. Шен дац и ша долу халкъ боху Дала. Иштта массо а омар а. ХӀунда аьлча вай хьалха ма-дийццара: إن الله واحد في ذاته, АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь, шеца кхин Дела воцуш. إن الله واحد في حقه, АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь, шеца цхьаьллиг цхьаъ хьакъ воцуш Ӏибадат дан. إن الله واحد في أوامره, АллахӀ цхьаъ ву шен омаршца. Ша омар дечу хенахь шеца цхьаммо омар ца до. تبارك الله رب العالمين, беркате ма вуй АллахӀ Дела, ша волуш волу Ӏаламан Да. Аьлча АллахӀигара цхьаьллиг цкъа беркат бен ца долу цкъа а зулам, харцо, ямартло, хилпало цуьнгахь яц. وما كان ربك بظلام للعبيد, иштта ва ма вац хьан Дела зулам деш шен лайшна. والرب هو المعبود. Ткъа Дела иза ву шена Ӏибадат дан дезаш верг. Цо кхоьллинчу Ӏаламо. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух бу лекха волчу АллахӀан дош: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. ХӀай нах, аша дойла Ӏибадат шайн Дална, ша волуш волу кхоьллина шу. والذين من قبلكم, иштта шул хьалха дӀабаханарш а, ша долу хӀума а, لعلكم تتقون, шу кхерархьама шеца керстанал дан. Аьлча Дала дуьйцу кху аятехь, вай кхоьллинарг хилар ша, вай кхерархьама, вай кхоьллина волу ша, шеца вай керстанал дан, Ӏеса хила. الذي جعل لكم الأرض فراشا, ша волуш волу хилийтина, охьадиллина вайна латта мотт санна шера, والسماء بناء, стигал тхов санна айъина, وأنزل من السماء ماء, юханехьа цу стигалара хи а доссийна вайна, فأخرج به من الثمرات رزقا لكم, И хи бахьана хӀоьттина латтара стоьмаш, рицкъа а хьаладолуьйту. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Цундела и ша долу кхоьллинарг хуьлуьйтуш волу ша, шеца накъостий ма лоцийла аша, нагахь санна шу баккъалла а далахь, шена Ӏибадат деш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀна Ӏибадат деш валахьа, цхьамма ша цо иштта ву бахахь, цо АллахӀаца накъост лаца йиш ца хилар. Дехар, кхайкхар, тӀетовжар ша дерриге АллахӀе хила деза, хьукум леладар ша дерриге Цуьнниг хила деза. قال ابن كثير, Ибн Касирс аьлла, رحمه الله تعالى, лекха волчу Дала АллахӀа къинхетам барак шех: الخالق لهذه الأشياء. Вуй АллахӀ Дела хӀара ша йолу хӀуманаш ша кхоьллинарг. هو المستحق للعبادة. Цундела и цхьаъ ву хьакъ верг шена Ӏибадат дан, шена муьтӀахь хила. وأنواع العبادة التي أمر الله بها. Ткъа АллахӀ Дала лекха волчу ша омра динарш, шена Ӏибадат де аьлла долу уьш ду. مثل, масалан, الإسلام, ислам. Аьлча ислам динехь волуш бен Ӏибадат ма дойла. Ма-аллара: إن الدين عند الله الإسلام. Баккъалла бакъдолуш долу дин иза ислам ду. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Ислам динехь воцуш, кхечу динехь цо Ӏамал йинехь, цуьнан и къобал яц, цул совнах, وهو في الآخرة من الخاسرين, эхарт дийнахь иза эшначарах ву. Ислам дин хӀун ду, вай Дала мукъ лахь тӀаьхьа дуьйцур ду. والإيمان, иштта ийман а. Ийман иза ша къайлаха долчух тешар ду. Масала, АллахӀ гина вац хьуна, амма теша хьо и хир ву аьлла. Ялсамани, жоьжахати ца гина хьуна, амма и шиъ ю аьлла тешаш ву хьо. Аьлча АллахӀ гина вац хьуна, амма и ву аьлла тешаш ву хьо. Ялсамани, жоьжахати гина яц хьуна, амма и шиъ ю аьлла тешаш ву хьо. Маликаш гина дац хьуна, амма уьш ду аьлла тешаш ву хьо. Иштта кхидӀа а. والإحسان, иштта ихсан, иза вай хӀинццехь дийцинарг ду аьлча, хьайна гина доцург ду аьлла тешаш ву хьо, и Дала иштта ду аьлла дела. ومنها, царах ду, الدعاء, дехар а АллахӀега, والخوف, кхерар а АллахӀан Ӏазабах, والرجاء, сатийсар АллахӀан диканах, والتوكل, АллахӀан тӀетовжар айхьа цхьаъ дечу хенахь, والرغبة, верзар АллахӀан тӀе, والرهبة, сатийсар, кхерар а юха а цуьнах, والخشوع, хьайн кхерар хилар хьан даг чохь АллахӀах, والخشية, иштта а цуьнах кхерар. والإنابة, товжар хьо АллахӀан тӀе, والاستعانة, цунна тӀе болх билларахь, والاستغاثة, АллахӀаца ларвалар хьо вочу хӀуманах, والاستغاثة والذبح, иштта АллахӀан дуьхьа хьан карахь цхьана хӀуманна урс хьокхучу хенахь, والنذر, ечу хенахь чӀагӀо АллахӀан дуьхьа йойла ахь. وغير ذلك من أنواع العبادة, иштта и доцуш кхин Ӏибадаташ ша дерриге хила деза АллахӀан дуьхьа. التي أمر الله بها, шаьш долуш долу АллахӀ Дала омра дина. كلها لله تعالى, и ша дерриге хила деза АллахӀан, и воцчун кхечун да доцуш, вай хӀинца дагардинарш. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух боху аьлча лекха волчу АллахӀан дош ду: وأن المساجد لله, баккъалла а ша долу маьждигаш ду АллахӀан долахь, فلا تدعوا مع الله أحدا. АллахӀаца цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийла. Чохь са долу доцу дийна а, я елла а, я мел дика нах уьш хиллехь, я пайхамарш, я эвлаяаш хиллехь, АллахӀ воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийла. فمن صرف منها شيئا لغير الله, вай хӀинццехь и дагардина долчу хӀуманашах муьлхха цхьа хӀума АллахӀ воцуш кхечунна цо хьаждахь, дехар, кхайкхар, тӀетовжар, сатийсар, فهو مشرك كافر. Иза АллахӀца накъост веш верг мушрик ву, керст ву. Аьлча нагахь санна АллахӀ воцучу кхечуьнга дехахь, кхайкхахь, тӀетовжахь, хьукум леладахь, иза мушрик ву, кафир ву боху кхо. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух боху аьлча лекха волчу АллахӀан дош ду: ومن يدع مع الله إلها آخر. Ткъа мила валахь АллахӀ воцучу кхечуьнга кхойкхуш верг АллахӀан гергахь, لا برهان له به, цуьнан цхьаллиг цхьа бух ма бац вай иштта дан мегаш хилар тӀехь. Аьлчи цхьаллиг цхьаьна цхьа а бух бац АллахӀ воцуш кхечуьнга кхайкха мегаш хилар. Амма хӀетте а и хӀума деш валахь, فإنما حسابه عند ربه, цунна ден долу хьесап АллахӀ шен Дела волчехь ма ду, إنه لا يفلح الكافرون, баккъалла АллахӀа декъал ма ца бо керста нах. Аьлчи нагахь санна мила валахь АллахӀ воцучу кхечуьнга кхойкхуш, я кхечуьнга кхойкхуш, кхечуьнчухула АллахӀе кхойкхуш и валахь, и стаг керста хилар гайта хӀокху аято. وفي الحديث, иштта кхечу хьадисехь деана ду: الدعاء هو العبادة. Дехар иза Ӏибадат ду аьлла. مخ العبادة аьлла а ду. Ӏибадатан тӀум ю аьлла ша дехар. والدليل قوله تعالى, иштта АллахӀан кхин дош ду цу хьокъехь деана: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала шоьга элира, шега деха, ша жоп лур ду. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ткъа баккъалла а куралла еш берш АллахӀе а ца кхойкхуш, кхечуьнга кхойкхуш, уьш ма баккъара гӀур бу жоьжахате. Цо гойту, АллахӀ воцуш кхечуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар дуй баар, и шадерриге доккха ширк хилар, доккха керстанал хилар, и тайпа хӀума ша лелийнарг цунах санна тоба ца дахь, Дала цкъа а цунна гечдийриг ца хилар. ХӀунда аьлча иза долун дела ширк. Ткъа ширк, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъалла АллахӀа геч ма ца до шеца керстанал, шеца ширк дар. Ткъа и доцург муьлххачу кхечу хӀуманна гечдо шена луучунна. والله أعلم. Бусалба долуш бен АллахӀ Дала далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.